өз өзіңді жақсы көр. Мейлі біреу сені дұшпан санасын, мейлі біреу жаман көзбен қарасын. Сен оларға жақсы көзбен қарайса, ал сонда олардан жоғарылау боласың. Бұл өмірде неше түрлі адам бар, сен туралы білмей жатып жамандар. Мана сені жек көреді біліп қой, өзін жақсы көре алмайтын адамдар. Сол үшінде өз өзіңді жақсы көр. Алдарынан шықсын десең жақсы жол, жақсы жанды жолықтырған келсе егер, ең бірінші өзің сондай жақсы бол. Мейірімен шуақ шашып маңайға, көмегіңді көрсете біл талайға. Мың арманнан аттап өту керексің, бір арманға жету үшін қалайды. Алдарынан шықса да қандайсың, қыраң болсаң, сыннан биік самғайсың. Кешіре сал, біреу сені ренжітсе, кешіргеннен кішірейіп қалмайсың. Тірлігіңе қарап тұрып таңдана, тіліндегі уын шашар, сонда да мына сені өсектейді отырып, қолдарына түк келмейтін жанғаны. Елің үшін төгілсе кер ащы тер, жақсы адамдар еңбегіңді жақсы дер. Сені жақсы көрсін десең барлығы, ең бірінші өзің сондай жақсы бол.